anai, mơ̆ng kơnuk kơna, mơ̆ng khua ƀuôn, công an, phung pơtô, khua pơtô, phung ƀuôn sang, hmư̆ ngă tui anai. Kâo jing ană Aê Diê, mơnuih Aê Diê. Snei hmâo dưi lañ ôh. Hmâo dưi kơtưm juă ƀuôn sang, phung kơnuk kơna kâo lui hlâo hĭn. Kâo ană Aê Diê. Kâo sĕt anai, ƀuôn Čuôr Nia. Hmư̆ ngă dih, phung kơnuk kơna. Hmư̆ kơna ngă dih, phung khua pơtô pơtô. Đăm ƀing djai tăng găp, đăm hliar, đăm luar. Hmư̆ dih phung mưč mač kơ bruă Yang Bơngăt Jăk, bruă dŏ ngă anai. Bruă ih Môis anai. Bruă Yôsuê, Êli, Êlisê anai. Tơdah ih hmư̆ ngă ih, lăn ala Việt Nam, hmâo tơlơi ngiê, hmâo tơlơi jăk đăp ƀơnang. Tơdah ih ƀu hmư̆ ôh tơlơi kâo pơtă anai, dih ih hmâo tơlơi ƀơnang ôh, lăn ala Việt Nam. Tơlơi anai asăp Yêhôwa Aê Diê blŭ. Kâo ih mơ̆n laih, ih kơtưm juă ană čô Aê Diê, mơ̆n tơm anŭn. Tơdah ih ngă jăk, dih phung mă bruă mơ̆ng kơnuk kơna, khua ƀuôn, phung khua pơtô pơtô, đăm hliar, đăm kơčŭt kơ công an, đăm ngă jhat kơ phung đaŏ, ană čô Aê Diê. Hrơi anai kâo pap kơ dih. Phung khua pơtô, phung kơčŭt, phung dlao wač, nač phĭ čôñ ăl. Kơ bruă kâo dŏ ngă anai, ih kơhma̱l djăl. Ih čang kơhma̱l tơlơi soh ih. Ti ƀuôn Krông Ƀŭk, ih ƀu tuôm hăng ƀing Truk. Ti ƀuôn Ju, ƀu tuôm hăng Ama Bêla. Laih anŭn ti ƀuôn Jung, ƀu tuôm Mi Simi. Laih anŭn ti anŭn hmâo Y Juanh. Ti ƀuôn Khit, ƀu tuôm Ama Nakin. Lu anŭn ƀuôn kăn. Laih anŭn jih jang dih, amĭ Lidi. Mơ̆n tơm anŭn ih luar kâo. Amĭ Tâm Anh, mơ̆n tơm anŭn. Amĭ Meli, mơ̆n tơm anŭn. Ama Nik, mơ̆n. Ama Michael, mơ̆n. Ih kơhma̱l tơlơi soh djăl. Ih nao tuôm Mi Truk. Ih hmâo tơlơi jăk. Kâo ană Aê Diê la, Ama Wi, hlăm bruă bơngăt mơyang Aê Diê. Kâo ƀu djơ̆, kâo dŏ lăn ala, kâo ƀu djơ̆ ană lăn ala ôh. Mơ̆n kơ luar kâo. Đa lač kâo ƀơ̆ng lač jăm pluh, đa lač ƀuôn sang tơ anai dih. Aê Diê lač, lač jăm pluh wơ̆t kơ Aê Diê. Mơ̆n ih čeh luar. Ơ jih jang ƀuôn sang. Đăm hmư̆ ôh tơlơi phung čeh luar. Brơi dih phung ka đaŏ, lŏ đaŏ. Phung đaŏ laih ka kơhma̱l, lŏ kơhma̱l, kâo pap brơi. Tơdah hlơi hmâo kơhma̱l ôh, dih srăng ƀuh tơlơi jing dih. Sĭt tơlơi truh dih lŏ blŏk ih dai. Kâo mơ̆ ăl dih ôh. Phung kơnuk kơna, phung khua ƀuôn, ih kiă kriê ƀuôn sang lĕ, ih ngă jhat kơ phung ngă jhat đôč. Phung djai mơnuih, phung tlĕ dăp, phung djŭp păt năm pe ur deh ƀơi lan. Phung sơkê ma túy anŭn bruă ih. Phung ƀu čih ƀu čăm, ih ƀu dưi ngă jhat kơ phung ană čô Aê Diê ôh. Phung mă bruă kơnuk kơna. Phung khua ƀuôn, phung công an. Blŏ ih luč mô̆ ih, mô̆ ih mơnê luč ung blah. Khua pơtô, pơtô, hlăm jih jang ƀuôn sang. Snăn đe dăng đe, mơ̆ dih ƀu čih, ƀu kĕ, ƀu lun, Yuan ka ngă, dih ngă yơh. Mdai phung khua pơtô liar. Mdai phung đru đaŏ, ƀu liar dăng găp. Kơdlông rơka ngă jhat ôh kơdlông dih ƀu gŭ yơh. Tơ ih wĭt djăl, tơ ih mdai djăl, tơlơi ƀing dơ̆ng hăng kâo. Ƀing dơ̆ng hăng ană čô Aê Diê ƀơi Việt Nam. Ih jăk. Tơ ih mơ̆ mdai ôh, ih čang ngă jhat kâo, ƀiădah kâo wĭt kơ Việt Nam, ih čang ngă jhat kâo. Ka kâo wĭt ôh, ih hlâo hĭn ih. Kâo jao Aê Diê. Ih ƀuh ih anai. Yôsuê anai, Êli Êlisê anai, Sidrak Mêsak Abednêgô anai. Kâo dŏ lăm lăn ala. Kâo ƀu djơ̆ anak lăn ala ôh. Kâo jing anak ƀut lăm pơtao. Yêsu pơtao kâo. Ngă vừa phải ƀă. Mơ̆n dơ̆m anŭn. Ƀing dơ̆ng kâo, ƀing dơ̆ng Aê Diê. Kâo anak Aê Diê. Mơ̆ dưi djik djak bruă Aê Diê ôh. Bruă kâo ngă mơ̆ dưi kơ̆ng khă ôh. Kâo khăp dêh ala čar Việt Nam. Kơnuk kơna, phung khua ƀuôn, phung công an, phung khua pơtô, khua pơtô. Ih kiăng jing ƀing găp hăng kâo. Kâo jing ƀing găp hăng ih, brơi mă bruă mbĭt. Bruă ih khua pơtô, pơtô anăm ƀing dơ̆ng ôh, bruă kâo ngă anai. Bruă ama Ơi Dala, ama Wi, ƀuôn Rông Mŭk. Anai bruă kâo dŏ ngă anai, bruă ti ƀing Yôsuê. Jih jang anak čô Ơi Dala, ama Wi ƀuôn Rông Mŭk, mơdai ƀing kơdơ̆ng kơ bruă kơmăng jăk anai. Mơdai ƀing kơdơ̆ng kơ bruă ama Ơi Dala. Dơ̆ng mơ̆ng gưl ama lĕ dêh ƀing kơdơ̆ng. Ih mơdai, ih dai mơdai, ih hmâo tơlơi jăk. Tơ ih ngă jăk. Ala čar jăk. Tơ ih dŏ ƀing kơdơ̆ng nao. Ih hmâo tơlơi dưi ôh. Aê Diê kâo prŏng tơdlông. Ama mơta brơi bi rai, ôh, brơi ñu bi rai. Ih ƀuh laih ƀuôn sang ah. Phung ka đaŏ kâo pap kơ dêh. Đăm hmư̆ ôh tơlơi Mi Lidi. Đăm hmư̆ ôh tơlơi Mi Trâm Anh. Ama Zora, Mi Zora. Ama Nik, ama Mekơn. Anak čô Ơi Dala. Ƀing kơdơ̆ng gưl, gưl ama laih. Luar. Bi rai tur ama, rai tur mlŏm đôk anŭn. Ama mơta brơi bi rai, ôh, brơi ñu bi rai. Ih ƀuh laih ƀuôn sang ah. Snăn ama brơi mdlưh ôh. Ama blŭ kâo jih laih. Diñu mdlưh ƀiădah. Ih mơdai djăl, ih kơhmal djăl. Kâo lŏ pap wĭt djăl. Tơ ih mơ̆ mơdai ôh bruă ih ngă ih dŏ ƀing kơdơ̆ng nanao. Aê Diê mơ̆ phưi dêh ôh. Dơ̆m ih čang čŭt kâo ră anai công an. Dơ̆m ih čang ngă jhat kâo. Ră ih hmâo tơlơi dưi ôh. Yêsu kâo pô mơ̆ jih tơlơi mơyang dŏ hăng kâo. Ih čang ƀu lông kâo, yang kâo, ih mơ̆ dưi ôh. Jih jang kơnuk kơna khua ƀuôn. Jih jang công an. Jih jang pơtô, khua pơtô, ih čang ƀu lông kâo mơ̆ dưi ôh. Yêsu hăng kâo. Êmanuel, Aê Diê dŏ ƀĭt hăng kâo. Ih mơ̆n laih dêh anai, liar anai. Mơ̆n dơ̆m anŭn. Djai ƀuôn sang mơ̆n. Mơdai ôh. Mơdai. Ih sang, phung ka đaŏ đaŏ, đăm hmư̆ phung liar phung luar kơ kâo. Kâo mơnuih Aê Diê, kâo khăp dêh jih jang phung ka đaŏ. Phung đaŏ laih, ƀiădah ka kơhmal. Kâo khăp kơ dêh. Ih đăm hmư̆ ôh phung liar, phung čeh luar, phung dlao wač kơ kâo. Pô pơtô dêh. Đăm hmư̆ ñu. Phung pô pơtô. Ih mơdai ƀing kơdơ̆ng hăng Aê Diê, ƀing kơdơ̆ng bruă kâo dŏ ngă anai. Ih lŏ wĭt mbĭt hăng kâo, kâo lŏ pap brơi ih, mă tơlơi soh djăl, phung pô pơtô, khua pơtô. Mơ̆n ih mưn công an, ih čuôk ngă phung đaŏ mơ̆n dơ̆m anŭn. Mơdai ôh, ih hmâo tơlơi jăk tơ ih mơdai. Kâo pap brơi tơ ih, kâo čang mă bruă mbĭt tơ ih, jih jang phung pơtô, khua pơtô. Brơi mă bruă mbĭt. Aê Diê brơi mơdai dêh, kâo čang kơ ih, ih čang kơ kâo. Công an, kâo čang kơ dêh, dêh čang kơ kâo. Kâo công an hlăm ngăn yang, dêh công an hlăm kơđeh, mă bruă mbĭt. Aê Diê jing Ama. Kơnuk kơna jing amĭ. Brơi mpŭ kơ Aê Diê. Mrô sa. Lĕ kơnuk kơna jing amĭ brơi mă bruă djŏ. Kiăng rai ƀuôn sang ƀu jăk. Anŭn kâo ƀuôn sang mpŭ kơ dêh. Dêh tơjuă ƀuôn sang ôh. Snăn yơh. Tô Lâm. Brơi ih thâo tơlơi Yuan, phung kơnuk kơna, blŭ Tô Lâm. Brơi ñu mơdai ngă jhat phung đaŏ. Kâo jao ñu Aê Diê Tô Lâm, kâo mơlui ñu ai. Anŭn tơjuă ƀôn sang. Mă ih dêh ƀôn sang, phung cảnh sát giao thông. Mă anŭn anŭn. Dêh lŏ ƀing jing kơnuk kơna, mơdai ngă jhat ƀôn sang. Mă lŏn ƀôn sang, mơdai anŭn anŭn. Kâo anak čô Aê Diê, asăp Aê Diê anai. Tơdah ih mă bruă jăk, jăk. Tơdah ih mă bruă jăk, ih tơjuă anak čô Aê Diê, Aê Diê tơlŏng Diê dŏ dlăng ră anai. Boh ala čar Việt Nam. Pral djai biă, mlih tơlơi mĭn biă, ngă jăk djăl, wĭt djăl, kơhmal djăl. Mơdai, mơdai.